Telegram van de Papegei. Zitterd, 8 januari 2011. Bie besloet van vors Maud en zien wieze raod is benump tot prins carnaval 2011 d'n heer Tom Jansen. Prinselik Paleis, Akkerstraot 5, Lammerterveldje.